Matamgi Manipuri Wari, channel asibu tabiriba kwaipom namakpo taram nokjari. Ngasisu mahausango 21st Centurygi Machaibemma tarahumdoi suba tangkak amok buduna langjari. Mayam punna taminarasi. Chawba makoy anida mamit lauthugtuna ngakniyengduna leplambadu ubada singthanu laway luton satkre. Ngayagduda pakat panamihuldo lawaydo honle. Kari hairuduna ukriba maongdo jamna uhangani khangdre. Karamna suugani leiramniba maongdo jamna ubayamba maong natte. Bredan pakat panamasado leidandraba singthanugi matauda man hena wajakre. Adubu thamoiduda pakat padi phawkide Bredan. Singthanudagi mitningdu leithorokduna chawbade ngai. Chawba makhoide yengle. Chawba hujiksu thajadre uribadu mangnatte taibangni haiba adubu mangnatlamdre taibang oiramne. Kari haini mahauji kari dauni. Maduna hena mabu ngawhale lebliba anidudagi man hena ngawkre. Kari haini kari dauni gyana mamangne. Ahumdo wala ngangnada tumin sumlaini. Bredan di manga singthanungagi mari chawmana khangkre haibagi pakhatpa natte. Suknagi singthanugi pakhatpa matauda mana thawai wajaba khakni. Sortamna fatharaduna chawbada hanglai mong hadaba khonjal amada. Kahagi pupwa. Chawba Bredan di ngai hena ngakpa matau utladuna. Hena ngakfam thokpani. Karigiduk mong hadana wahangdo mangonda hangliba haina. Chawba ngahakpa kumpifam khangde. Masana kari maramgi mafamduda lakibano haiba phawba ma ngahakduda kauthoklure. Singthanu sumangli tumin mangli. Okribaduna kari oirakani haina wakhalda lan tawri wakhalgi lan. Chawba angakpadu tamna phatharai aduga singthanuda makok nalakli. Ipu chawba. Nalakliba koktuda singthanugi chindagi mathanda kaujakibani mana insaluba tawda. Chawba singthanu denglakli. Singthanu tatu mideng ama chawba dengli. Upai leijadraba mideng ama. Mabu kanbiu haina haijaba mideng ama. Chawba hanagu masado leinaba hotnaraduna hairakli. Ipana Machaibemma bu amta kauru haibagi lakjabani. Ima ibemana palhobna chakhe haibaduda ai somda dum lakjarabani. Janaba tawrasi ipana ngai haure. Singthanu chawbagi matawduda wangang ngamdre. Singthanu nakanda lepliba Bredan dengai. Suktharaba wakhalgi mami taba mideng ama. Bredan hairap changsilai singthanugi nakta. Nakna lepi singthanugi mangduda. Mangagtu laithokduna chawba dengai aduga hairakli. Pupu, akoy lagi. Pupu hana chatpiramo. Chawba suwa makha taramdre, mamay leiduna chatpa hawkre, Bredan singthanugi lengjumduda makhut anina pairai, aduga munningi singthanugi mit anida, magi mit anina. Singthanugi mittu ira hawrakli. Bredan wadi ngangudre, kari wahai hairaga matawdu themno ni ma khangdre. Aduna mathada tak chingsinuna konsinbirai. Singthanu Bredan gi mathaduda makhol khajik thongna kablakle matawduna haire ma pakhatle kari oirakpa haiba wakhalna ngayak adumna leiraba matung singthanu sukapado tamna phatharaduna masamana ningthina semjalle anidu yumlomda lakle wamtari ngangna khijre Bredan bule hawro haiduna thanamle singthanu mayumda mathanda changai mangolda mama mapa amadi chawba punna phamlami chawbana mapada kari hairamba wakhalsina ma mapada yengba ngamde tamna ka khalakduna chawba gena kanduda tumin leple ipagi singtha wangamna tapna nuksina kaurakpaduda singthanu mapadeng lakle hanagum adum leirami sakamdo hongba leite mama ibemada mugengi chakmane singthanu chawbada phatengai chawba tumin leple ahongu mata utta mapada mu ansilakduna mapadeng lakle takpiyo ipai bungo wangam machadi yingduna hairakle atapa konfamda Ipagi singtha. Icha hojak leisa mapung phari. Thajai onjaba matam yori. Aduna ipana kalingai ichagi mafam chama miyengningi. Masida ichana kari khaliba. Ichagi khangna chanamba ka leibra. Leirabaso ipada hayu. Singthanu mapagi wahainduna magi thamoida brazana taduna sokpagum sokre. Nauna chongkhacharakpa nungsigi mayol ama mapagi wahai aduna ngamna mangmarufukna thudekrabago. Singthanu Chawbada muktangi ngai. Chawba su angakpa magi mataw uladuna mangonde ngami mapagi wahayda mana kari paw kumpirak pahaybado kanglingna.
Singthano pai leitraba mitingduda chawbado mamai nonthakre kuinengba ngamdrema mangalei mana imagi Singtha khomune nangi pan hairibase ichana kari khalibano haibado haidanadi akoina karam khangane hayu hayu nangi khangna chana jabaga leibro komdaba yaroidori wahangsi Haujik mama mapani dagi wahaiduna thainaba pambai ma leitre ipa hayu hayu ichage pambado Singthano mamai nonthaduna wadu haiba haurakli Nachabu thasayon jaba matam yori khanbikhino Nachadi haujik ipa ima anhigi manakta lenglingi Leibage ayambado ipa hoina su pibiyo Paukumdo onana pirakpani khangnaba leibra hanganga matam khara mama mapagi manakta leijakhige haiba paukhomsi leithokpa paukhomni wanga machagi maongdu khangbra natraga karibu khanbano nokladun hairekli Ichabu ipana thazage khaliba mafamsidi ekhoigi nakta leibaga chap managadoribani ne Singthano mapagi wahainduda kanabu oirigaba haina khangninga pogladuna hanglakli Kanabun ipana hairisiba Ponsiba bunine Magi mapa ibungo aigi tau ibungo dayingaida icha pina sina wasaknakibane Wafam sayna ponsibada sahogdokrabani Madi mapagi athangak chagen haire Ichagi wana ngairabani hojik taga dawribasi Singthano ponsibani hairapaduda ngahagyan mang Karamna ponsibo iramliba aduga mapa ibungo wangamna ngahan makai thazayon jabagi wafam ama lay haiba haidribane kariki Kunsida leiba mapana khangba arotba pumba maloina khangi mapana hiram amatada arotba thamde aduga ngasi magi punsigi khwaidagi luba wafam amabu karigi lotuna thamlamliba ngayaktuda koktuda saugalakliba wakhal mayam anduna ma wangangba kaurure mangalai ma wa hairakpaduda magi wakhaldo maning khajik hale hairu icha punsiba se pamdabro ima hayuni Aidi ibung punsibabu ibung amadagi hena khankiba leiti aduga ipana wafama se karam wangam wadu marak thalladuna phare haujumong paukhum piranu numit ninigi matam ipana nangonda pirage aini icha chingnei mada hangba matamdadi ichagi khangna chana basu kana leiten hai aisu punsibada wafama se haudoklubani phare dong nini sidi wakal khanbagi matam pirage Aduga angang nupa majado aduso athobada chatpa yarani hanagi matawgom handak jahi sedi nong kaya jude aduna isingi imai kaya hengate aduna numit tarani mukki manung seda chanaba tawba yarani haina nangna khara khangalu phari patha jawro jor nang suwaramani Singthano imunglongda changdabi chingnei magi yum adom toina lagli chingnei madu ningkhang phamduna yangkokta yawriba ching maraktagi phausingdo manduna leiram Singthano su changsinduna chingnei magi nangtuda phamthei Kaidorage ituk theijuba Nungsibona bahalakpase smain dongnabra Leima ai mathayam sare Kaidorage Ipana ibo ibung punsibaga lohongna bahairi kaina aisiba karamna ibung punsibaga khangde aisu hane ibung punsibagi mapaga aingi paga asuna thanjayon jabagi Wahaina kibalay haina ipaningon hairi adusu ngasita Jingnei mapaw malibado leblaga masapulabdo Singthano do onsindo na pamlai Singthano mamay nonthaduna mathasa na pamli adu nangdi kay hairamage matam khara yumda leijakigen hairami adugo ipana namit iningi matongpa khompiyon haihowi Singthano do kapthorakle breden walakpada ma kapninglaptana kapthorakle Makut khunamna mamit anidu khallanduna kapthorakle jingnei ma karino tawkhalakliba maongdu ma gyan mangle Singtha se kapkono Singthano kapngang tawriduna hairakle maso tamjaso namit rangani muksida hanbay harani hair kaige thani haindaine thama khajik henbada ngairi aduga karamna khangdi leima ibungdi khangaba khangde Aduga leima ibung ibanigi marisi ibu jawus khangdokre jingnei madu wangang khidri oirakliba phibamsi hanana oirakpa yambagi mawong leikrabani aduga suktuna oirakani haibadi thajarudabani Singthano thamoida leiba kaya puthoktuna jingnei mada tamlammi lirammi phana kuina
Wari sana sana phana kuina leiramlaba matung mayumda hankre chunglei madi wakhaldu leita haudri magi maruki khanbada sumangda tumin phamhauri yangkok mamangduda tumin tanjaduda chunglei magi mamado taping changai aduga majagi nakta phamtharakduna haire hai nakhoibu paw ma tabran hai kaitorgi ma aikhoi khungi Machaibemma Singthanu se kholalakpa manba aikhoi ga saktu iman manadaba ba mari leinare haina khundanin phuning phungang hawile chunglei madungak na mama de ngai kadai degi karamna tarakliba pawna aduk thuna chunglei mangai ngamdaba matau uladuna mama da hangnakle kanana kadai da hai hori noima khongi mi ani punba yade adugi wari da ngai hori aisu kari no khite ingena chatpada taraklibani nati makhoina hariba nupa sibu noma Machaibemma ga lakpa nupa durane aina haidun adugi nupa do khongi mi mande haiduna kanan hainui ma oidaba nganganu ko Machaibemma taradi phar aduguma sandokliba do wathok chawna basinganu hayu hai ngasi ngarang ta ngangnarak panate ne koira mal akhoi mapan thoktabani na khangde dana se ima imung chango jar mathong khangdaba wari sanagomsi chunglei magi mama do phamlambadagi haugat na hairami hairibasina chumlabadi tasingna khulalakpa oiramlabadi ne khunse achowa wathok thokadawri dawrisi cheksindaba yaroidori karamnabu kadaidagi laktuna khunse yorakliba wakhal tade ngang dara changkre chunglei magi mama do chunglei mamangduna phamhauri wakhal amada chawba ningthaugi manaktagi thoraklaga ujaw magi makhongduda tumin phamli wakalna phungbangnari hallado kari wakalno khaliba masana gyan tadri amagi khalli khanba yaba khallaba matung haugatuna breden gi nakta lakli breden tumin phamlam bichurida makong yan thaduna chawba lakpa ubada phamlambadagi haugatuna lepi chawwa su changsanduna breden gi nakanduda phamthe breden so hanagum amuk phamthara chawba breden da yingduna hanglakli akibu poktabra pupo akibadi pokte adubu mana pakhatpa matau utpadudi thamoida kiba phawi aina khangkra haibagi jingnaba karisu leitabra pupuna ngasi khangdrabasu nongmodi soidana khangani aduna ngasi khangkra haibagi jingnaba leite aina Ningthouda nakhoi gi wari lirabade lidabagini pupuna igi nakta lakliba ligi khanboiram labadi pupuna ngasaina akhoi boba maktada pumna magtam lagi khanbagi mami mo ulamgani adugo pupudi karisu utkiba leite karam khalakkiba wakhal lambi sida khong thang lagi khanda thangliba lambi sigi maramda kyam khangle thamoina laukiba phirepni aisu phirep dubai kai khumnaruba khangle phirep asibo lauriba thamoi ase mara leire haidoira pupwa hairu haifam thokti taibangi machani thinguba ngamba nati horen Machaibemma ga wari saw hawjiki nataba hayeng tungi kari oirakpa haiba warido pupu aina mafam sita leiringai hayengi khaningdi ngayakaki khallaga leiribani kainaba natraga thongnaba engona thoidokte supnagi nungsibaduni thamoisina pamniba thongnakhiba khudingma nungsiba nate aduna kainakhiba khudingma nungsinade haiba sulangani nangi oiba wakhalni aduna Machaibemma gi wakhal sangbi kari pamliba haibado paso thungnaba natraga kainaba ningi khenaba leitabra haibado adugumba wari sabagi matam amasu lakhini pupu matamna laklaga ai sangi hawjikti ibani gi nungaiba khakki oiba tangkakto ai pami chawbudu khumlaktre khumningdraba mali tawganu haina su chaide pomna makhanglibadi mani naget animaki wari adubu kari su haidri nakan animakta Machaibemma Singthanu amadi nupa macha anisina kari phirep lawba haibado yenglage khankre naidom pokpini Singthanu mathakta mabung ama machi ama leiba nate makhada manaw ama mopwa ama leiba nate adugi su mathakta Ningthou amagi machani mapana thokkraba matung machagi thaugai puhaugadawribasi mahaknani masida karamna lamlanba chakkigadawbagi khong thangatuna ngairaga leiraba amaga nungsi mari leinari tabada kanan haraungani Konja sing di mukdokrasi apokpi apokpa anidi kari oigani machagi khangadra khongi khangadra kanagi khangani kari tawgani Singthanu numidangi chak puraga bridengi nakta lakli hanagum mama nokdring asidi Machaibemma adubu noknabadi honari leijaba pangal pumba khomjinduna
Braden di hongde sakfamdo hanagum adumak yengli magi thamoigi machaibemada nukmi. Damcha chak si satho. Nangdi jaraba. Jari. Asengbogi jarabane. Jari mi damcha su satho. Kaino chatlage hairo. Chatlage. Ngasidi ai khara sa wari pothaningi. Ngai ko ai ga wari sakisi. Kai wari. Braden Singthanu makut paiduna manakta chingsinduna phamali. Singthanu gi makut khunamdo magi makutna hanjin naladuna nungsina kawrakli. Sana Singthanu da Braden da ungkhatuna yengnakli. Yengneng na mit ani do pigi ra haurakli. Lagna fana ngamdabi mit ki pigi ningaina kankibana thingmuba ngamda khazai thaktu da chen tharakli. Phungatuna lairamba pumba pirangduna tamlagi matango nungsiba magi maphamda Braden tarakli ba Singthanu gi mit ki pidu makut ani changduna tamna teithokpirakli. Singthanu gi pi teithokna magi mit ki piso ningai haurakli. Aduba phathana ba hotnari Braden pirangduna palmabo namkhai halaroi gi matango Singthanu Braden bu yengduna nunghikna ba khunjal da hairakli. Damcha ai nangbu nungsirure. Thamoy singna nungsirure damcha. Aisu nangbu nungsi thamoy singna. Ai ni sanangbu nungsi thamoy singna. Damcha nang chatlani. Nang chatkadaba namit tarhaning khakdang hairi haida ipana hairi. Damcha nang chatlani. Chatlaso amuk lagani. Ai ni sanagi nagda damcha amuk lagadi. Soidan lagani. Singthanu kapna Braden bu kolai chetna yam chetna Braden so kanbirakli Singthanu bu chetna mathanungda sana damcha wam thaingi nang yagadra Singthanu yagi haigok mangaktu nomli Braden gi mathada leina ai chalani asina draso nongwadi soidana mafam sida ai punsigi leibiar ai soidana chatkeni mafam sidagi nongma natraga nongma adubu mafam sida ai gananga punna leirigai nungaiba ngaktu hening ibani goiba nungaiba sangsara makhak semning atopa kanagi watadana ekhoi ni gi nungsibagi mayokda develop khodingmak ibani dungoinasi nangamgadra athingbuli sing laklaso ai gi damak nang lepi mafam sida ai gi mitang kana sulaiti nang natana nangna miyam gi minoki duna ai buna thaikrabadi tamchari koi oini nang khangbra damcha ai buluk lau ko lagani soidana lagani ai gi sana bulong soidana lagani kuina nathanda nang thoktuna thamoi nang damcha bu thajadabra thazai yam thazai asita phangba thajabanati damcha bu hekuba mikuptagi adum thazakre thazaki pansi goina amuk laglar hairaso ai gi damcha na lakini hairambada soidana lakini khanna ai thajakini lagani ai soidana lagani aina nangbu nungsibase minamba nate aduna ai gi nungsibase asengba nungsibani haiba masak taknaba ai soidana nangbu lagu lagani Singthanu Braden gi mathadagi tam thorakli mamai nupi na pumchot chutlamle Braden makut achongba ani dona tapna tairiba pisingdo teithokpirakli Singthanu Braden de yengli mamit kupta tasengna di Singthanu Braden da punsibagi warisi damni khana lakpani adubu tamba ngamje chimbalda pankre wangma lanba ngamkidre Braden gi matongda damcha hairo damcha dari ai damcha bungai gi ko damcha soithana lau ko sana nume taramangani hairise yamna tenma matam sida kainabagi wari sagumse nungai bangak ta sasi damcha gi wakhalbo nangna wa pigan nangna haibu wahai khoding damcha gi thamoi nungda jaksana thamni bani adubu damcha na nangi chumbal gi thorakba kaina wahai di thamningde momono ko saktam dogi mamina damcha gi ningai chawba thamoi se thembiyo do nangi pi marik amaga damcha gi singni da cheliba I marik amaga manai hebase nang khakaugan nangi mit ki pita bada damcha ki pangal pumba sonthaki dona kari sido ngamde aduna sana kapaya de ko
Singthanu Braden da yengduna mangak nomlakli. Braden makut adina Singthanu gi mai da pareduna Singthanu gi mai do magi mai manak nagna jingsili. Aduga second kharamun neng yamunna. Tamna jangsalakduna Singthanu gi chumbalda magi chumbalna tamna thenglai. Yam nangsina yam pamuzana. Singthanu sumamit tapna wisinki. Makuna Braden gi thabakda tham. Braden tamna handorai aduga tamna mong jingsanduna nungsina kolai. Singthanu sumamon noglai haujiktada. Braden ga dum nungsiba matauda awawa pamba kawaduna. Braden Singthanu gi nakong managda jangsanduna Singthanu gi nakong do magi chumbalna thenghali. Aduga hairakli nason pikna. Haujikiduna ani suba. Masai gidugi makha.